Hello guys, welcome to my YouTube channel. Tini din kwdwkma ni yagulo tei waisa norok bai haino hai malai phai phikha. Din kwdwkma biyang thangwi tongkha hwnkha hwnkhe norokni simple vlog belai no uana chinta o kwlaijak, aboni bagwi video rok kwtal tei phaimaliya. Twmani bagwi uana chinta hwnkha hwnkhe jotono kaisa, mane jotono kaisa uansukmani tongo hai de na, jotoni no kaisa dream nukjak tongo ta, hwnkha hwnkhe abo success wngya hwnkha hwnkhe jotono abo kisa bwkha rok tongthokya wngo hai de ba na. Hwnkhe omo haino ang bo haino kaisa ang uansugwi tongmani ta. Mane omo hai khlai kha hwnkhe hamnai ba omo hai ang khlai mankha hwnkhe omo hai khlainai hinwi ang uansugwi tongmani si tini ani imang mukthang wngliya hwnkha hwnkhe ba belai no dukhu, aboni bagwi video rok khlainani muchungliya hwnkha hwnkhe oro bising bisingo tei chwraini bahaino exam rok choliwi tongo hwnkha hwnkhe ba video rok swnamnani somoi kwrwi kha. Ta hwnkha hwnkhe iko tabuk hwnkha hwnkhe sarik sal kwchang watwi bo haino phai thak pai drop, naidi weather bo hai wngwi tong. Watwi phai thak pai drop hwnkha hwnkhe ba kisa lama o guri lainani bagwi nokhorjak ta bwsla bai kwnwi iko. Ta khadi phadi. Hwnkha hwnkhe yang aswk thangya sele bo. Haino iko swk jora yang guri laikha ta. Hwnkha hwnkhe kunu content kaham rok to kwrwi haino kisa sarik bo wngwi tongkha hinkhe mui kwthwng rok paina nangnai ble daily daily chana nango. Hwnkha hwnkhe bwrwi borok se uananani ba nango haiya de na. Tini le tamo mui chanai hinwi uansuk te uansuk te no pura bwrwi rok hwnkha hwnkhe ma ram phu. Tini tamo mui chanai, tamo mui songnai hinwi uanamani bagwi bwrwi rok hwnkhe ma ram phu. Chwng kwrwi borok rok hwnkha hwnkhe to uananani kok no haiya de ba na. Rang se kwrwi hwnkha hwnkhe bahai khe le mui kwthwng rok le pai manai ba, aboni bagwi no daily daily bahai khe pai manai, aboni bagwi no bwrwi rok hwnkha hwnkhe uananani nango. Hwnkha hwnkhe bo uanao ta twma mui songnai twma mui songya hinwi no. Tamjani kok jagwi naitugwi tongya iko. Ha? Makha, maya. Naituk suko. Phaidi, tong sudo. Hai tong sung ta hai khe no. Tabuk twi rok bo haino tugui phaidrop bokhorok suwi hinkhe eko bwkhnai rok bo kisi hinkhe ba hai khe no. Phwranwi tongkha ta. Lama o himlaijak. Phaidi baba. Tongthok maising sal sokpaikha hai de. Maising sal sokpaikha siyari rok wngsaka. Hey, guys. Guys, tabuk hinkhe sarik jora ba kisa scooty, basui ni scooty kasawi berai gana na kisa. Ang de salona. Ha? Ama, bwkhang kasanai. Ha, ha, ama. Ama, ang kasana. Ang le. Guys, kisa sarik ni guri laimani scooty bai. Char juda, jar juda pura kasulaijak. Scooty bai. Riyang para guri laigena Diliram. Mel mai suma hai. Kaham khe. Diliram para guri laigrana. Ha? Hello guys, tini pura kismat kharap. Tini pura kismat hamsokya chini. Lachima singsa wngsuka. Mar khe lachima singsa wngkha, omo oro ni lachima singsa tei sanan moton kwrwi kha. Naidi. Hoi, takhadi. Naido tini kisa sarigo guri laigrana scooty kawi hinwi wansugwi khorok bwrwi khorok bwrwi khe kasalai phailaimani si tamo wngkha. Scooty thok si pai thangkha lama ordego. Scooty thok rok si pai thangbaikha lama ordego hingkha khe ba. Tabuk khe tol naigradi tolwi si sopre lai si ma phailai si o. Lengkha ani bar je tabo. Jono waisa, jono waisa khe ma sopre lai sinai. Mar khe lachima singsa opoman wng lai sukha. Hai phano besi le chaliya chini nok bai ta. Hingkhe chini nok rogo phano kwlangwi thang manai. Pedal. Taisa borok khe scooty bai pung khe phailai te ma si tabuk hingkha khe himjak khe pai pai lai si o. Hingkhe nai tong lai di chwng scooty rok sopre laigrana tei kisa. Tini le nono jekhe phano ani vlog o kasa rw sinai. Hello guys, everybody. Da gola no joto ni sini na norok da gola ni tete. Da gola ni buphayung ta. Chini hingkha khe friend wngkha ta, chwng hingkha khe borok bai, bo bai agi phuru ani bwsai best friend. Sopre laigrana guys, tabuk ani bari sok paitwi, sok paitwi. Guys, iko scooty sopre laijak mwchang lai sukha chwng tini. Ano na, ani phone le, ani phone le. Borok hingkha khe dum laijak. Ang khe yang naidi. Bini thikung ba dong lang ba. Buman puro bum, ama khainai. Dum di, dum di, dum di. Ama khainai. Wala hasan khalai gira. Aya. Toro sabni rumai diga. Wah, hasan dum di ba. Leng soka, guys. Agi omo rong ni light power da scooty tho. Omo bai bai le na. Le na. Guys, thwilainai so ha, lenglai sok laha. Lenglai sok laha tini le. Bwkhwnai rok kobor hai wngwi thangbai ha ani bwkhwnai. Lengsok laha, tabuk khe bachwi no ri rwphaikha, bachwi no dumgra di hinwi. Dumlai tonglaio scooty. Guys, dokan ni phirogwi phailaikha tabuk hwnkha hwnkhe, hwnkhe kuwai rok bwsai phailaikha ta. Tamo abo? Dal bora ko. Dal bora se wngkha po. Tal bora. Tal bora. Bekha. Ye dekho guys. Guys, thoka. Ndok bwsani khe ani dokan ko phagwi na phaidi. Rumuru o. Rumuru dokan o. Hwnkhe guys, tini ni vlog belai lok naikha. O jaga end khlai lai sinai, hor bo wngwi tongkha, mwnagwi tongkha. Hwnkhe tabuk omo chabaiwi swrapsa oro achuk laiwi. Yang kheto si ko kheto abar sal hwnkhe pura tongthok thok kamo. Hwnkhe tabuk mwnagwi tongkha, kunu phano nukliya hwnkhe ba. O jaga video end khlai lai sinai. Tata. Jotono hor kaham. Bye bye. Next vlog o malai lai phi sinai. Bye bye. Bye. Bye bye, sir, matum nung nung.